Vadaratim ezvişe, her iş vera geçte, sat sala hunen üçte, doktor hunem ondeyim. Sineme silikon, alo vakras kazaram, bita в русский снетешне, а кирпи хубе поистам. Ағада не келі кент, мұнды әнжақ келі мәр, жайыла мәр рақтия, қори ұрсиет. Ама қашқалы дәрбәнд, бұғы бұрмайы мәр тұр, папа қошу піскечі, емін бұ әрі күрка. Бұқча емәк пөсті, әмәйі тәмбір әхна, шари соқтым мәздүлі, шу әр оқтым мәрі мән. Ағар күрдім тимар соқтуым, дәсмә рафта хәр жиге, хәр ки әді мінні бұ, хәр ки әләғі жоқ мәді. Әсір өдәшен мәрі, ширин әзуғын имту, сап грам арағы бағда, біста софа ша әті. Софа дұқтар дәрбәнді, әхімір емәр двіні, ойста бұй емұш соқу, әскі ләхі тәрсірі. Не дай мне шуверафта, а без мода рафта, Белке дохтер не бошим, пешму анкорим бошим.